Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo ita alawas na pauluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ti Ubing, kalata nagbalasiw. Dandanin, boss. Naggwapo nga Ubing. Ha? Apay, kasla. Dumsagak ta kasaok. Boy, nagistayan kan. Ha? Anya ka di tinagan mo? Kwa, sir? Ha? Nagwapo ang lalaki? Kwa, siyak ni Josh. Sige, tamapanak di ta pagadalan me. Agore ka. Ha? Anya day ta pinatputam iti batog ti barukong mo. Ha? Matyak ag kamali. Jay kwintas ko day ta. Anya? Saan na mabalin akitaan? Wano igaman yu ti kwintas ko. Kwintas ni dadig da itoy. Daddy, kunam? Day ta ka di putputam apendant kat adda nakaukit a J. Javier? Ha? Kasano nga muyo? Kat di yu pa'y nakita ti pendant na. Ha? Magician kayo kade, sir? Sino ti mamim? Mabalin ka di? Kuyugan na kitayan na? Nadalo sa akong ti kwarto ni Sir. Kaano nga taas sumangpa? Api nga taa di na kayat nga ibagak kin ni Sir Jeffrey. Adda nga ta sa bali a plano na. Anya nga ta. Ni nga tamot mam salod. Kaano nga tamot ngay asumangpag. Malagip ko la ka nga ro timbaga ni Sir Jeffrey. Nga isuda ka nun tagkalay sa. Adda ka di dakas nga ramidan yu kan ni mamik. Awan, Barok. Kayat ko lang amam-am mo ni mamim. Anya ka di tinagan na? Sofia Robles tinagan ni mamik, sir. Sige, tayo na kung ija pagadalan me. Mabit lang. Inak ka sa ti maestram. Takid dawag akadwa anak iti ayan ti inam. Promise. Awan madi nga aramidak ni mamim. Anya ka di ti trabaho na? Aglakla ko, sir. Husto nga rod. Itulod na kijayan na. Tagatangag amin alako na. Anya? Gatangan nyo amin alako ni mamik? Promise. Gatangag amin alako na. Ngamjak mo't amot ayan na. Isu nga isuhurom ko mati ayan na. Mayat sama, no itantanta pa iti kaadata dito Singapore. Mayat dayta na panunot mo. Kayat ko pa'y ditoy. Makapawan ganas nga no agawid ta. Tadinak pa'y mo't ikalaysa ni Jeffrey. Isungagyan ta pa'y ditoy. Tapno, ipapas mo ti sakit tinakam mo. Saan ka ti? Hanya pa'y ngay, no di kasta, amiga. O sige nga Rod, ipagnata ta extension ti panagyan ta ditoy. Obserbarak man, no kailiw nak, no agbayagak, dito'y adayo a lugar. Urnusan kan punasak man dagiti lakok. Natapok da. Kanayon ngamin nga aglamlabas dagiti lugan. Iso natapok ti aglawlaw. Mami, adda gumatang itilako tayo. Ti anak ko, saan nga ta pa nag-eskwela? Apay nagsubli. Mami, nangagyo ka di timbagak. Adda manggatang itilako tayo. Ha? Asino ti kadwam? Agpayso ka di gumatang dayta? Pudno timbaga ti anak mo. Gatangag amin alakom. Tinapintas a babae. Gumatang ka kadingag payso? Bilangam no mano amin ti balor na. Tabayada kita matlaang. Kayat ko ama-amuan no nangala amin ti kwintas ti anak mo.
apay ko matikwentas ti anak ko. Anya ko matibibiyang mo iti kwentas na. Siyak ni J. Javier. Anya, anak, inga pa ije kusina. Ada na patagapagsaritaan mi iti daytoy at tao. Asino ti kadwang alalaki? Josh, apay nga inyag mo ditoy. Imo na, kunana kwintas na ti kwintas ko, tita. Anya? Isu ti akin kwentas, iti kwentas mo? Mamati kayo kaditi imbagana, tita. Ha? Ay, ni mamim at makasungbat iti dayta. Ay, kunana kit din ako kuha na kano ti kwintas. Kukuak mat dayjay, taintad ni mamik. Ay na, malawlawagan nga tati amin ita. Ay na, Diyos ko, tulungan na kami kuma. Tapno malawlawagan ti amin. No kasta, sika ti rapist anang gundaway kanyak. Nang gundaway, kunam? Bay anak ko mga agpalawag, sakbay akapungtot nak. Sige, ikan ka iti gundaway mo nga agpalawag, no apay aginundawayan nak. Nagrigatak iti mano atawan anang isakad iti anak ko. Agmay saak ngawan ng tulong kanyak. Pakawanan nak. Ngam ti amok kat saan ka aginundawayan. Nabartekak idin tulod nak ti driver ko iti kwarto ti hotel. Ti amok kat babayadan ka. Tada ka iti unag ti kwarto. Da kayo ka diti nangilaok iti anya abanag iti ininom ko. Iso ajak makakutikan makapagkitakit. Jak makalaban. Awan amok iti ibagpagam. Damagam iti driver ko. Ta iso tinangipan kanya iti kwarto ti hotel. Namarte ka kidi. Iso ajak amo na niya tinapasamak. Tapaya kaslaawan babael mo, kan nakapsot ka. Nangibatya kiti kwarta. Tayong pagarup ko ababayadan ka. Agpaiso ka di agatangan yu amin tila ko ni mami, sir. Agpaiso ti imbagak, anak. Bayadak amin alako ni mamim. Ngam saan kong alaan tila ko na. Ha? Bayadan niyo? Ngam saan yung nga alaan? Kasanungay mat dayta? Mabalin ka di nga arakupen ka, anak. Ha? Nabayag asinapsapol ko ti kwentas ko. Ngam adamot gayam kada kayo ka ni mamim. Siyak ti dadim. Ha? Sikati dadik? Agpaiso ka di? Agpaiso, anak ko. Lumabalin, alaan kayo adwa ija mansyon. Mansyon? Saan ka ni adak kalabalay ti mansyon? Wen, anak. Sublian ka ito. Inakpaigpakana ka dagiti kasosyo kiti negosyo. Nabartek ka no ti agnagan iti J. Javier. Idi impanda iti kwarto nga ayan mo. No kasta, awan basol na. Jak man amuan. Ngam, apay anasabsaban adagos tigurak kan ko na idi nagpalawag. Kaya ta sa wanday ta, nga adda panagayat mo adagos kan kuana, iti panagkita yung manen. Love at first sight. Nataermat gayam. Kuna na nga ipasyar na kami kano ija mansyon na. Iso asaan kan nga agpakipot pay, insan. Ama ti anak mo dayjay. Saan nga ta nakababain? Agsubli kano intonal daw. Aw-awisan na kamat. Saan mo't asika timang kamkamat kan kuana? Sa bagay, para iti anak ko, mapanak mamat agpasyar.
Intayo ni Mansyon, Sofia. Pangasim. Kaya't ti anak ta ang makita ti mansyon. Mami, kaya't ko ang makita ti itsura ti mansyon. Intayon, kaasyam ko mati anak ta. Karbangan ti anak ta ti mapani di mansyon. Intayon na, mami. Kaya't ko matngagpa-share ije mansyon da. Sige. Pagustuak ti kayat ti anak ta amapan ija mansyon yo. No magustuhan nyo ijay, agyan kayo ni Jay. Wow! Nagpintasan ti mansyon. Ay, dakdakkel pa'y ngam ti pagadalan me. Nagpintas pa'y. No kayat yo, agnaed kayo ni ti mansyon, anak. Mami, kayat mo kadingagyan ta dito yung mansyon? Ah, kasano ti balay ta? Tawid ko pa'y dayjay kadagiti dadakkel ko. Mabalin nyo nga ti mapan pumasyar iji balayo ako nam? Makitan to. Ala, saan ka pa'y apilitan nita? Iruam mo pa'y tibagim dito eh. Asino ka di ti ubeng, sir? Apay akaing-ingas launay tiladawan mo idi ubing ka. Putot ko manang. Ah. Namatyak adago sa putot ko, gapo itiladawan. Kaing-ingas na ngagpayso tiladawan ko, idi ubingak. Naggwapo nga ubeng. Langa na tinasimpag. Ganti inana. Nagpintas, sir. Adda ka di relasyon niyo? Saan mo nadamagan manang? Napinpintas ngam ni salod, saan ka di? Well, sir. Ang madamag ko man. Kasanungay no umay ni papayaw. Day tatidak kalaparikot ko manang. Amumatan ni papa. Ungarod, sir. Naturay launay. Aglangan pa ita ama panigi trabahok. Ipasyar kayo ti aglawlaw, kanita amin napasat ti mansyon. Sigod ka di ngaglanglangan ka iti trabaho? Saan? Italaeng, tadda kayo nga ginadi ti mansyon. Oh, Eh, apay nga ro dakas landadak kalaparikot mo. Adan kan ka ti amin. Kinabak nang kandi adal ka pa eh. Ada ka di pa'y kurang? ni papa. Intulag nak ang mga saway ti saan ko akayat. Yaka mo no kasanok asalungasingan ti kayat na. Ada ikasal mo? Ada ka di dito'y mansyon? Imbaon ko anapan nagturo di Singapore. Tadyak kayat nga adda ka nayon di ti mansyon. Agdaldalos kayo dito yung pasilyo, nana. Agmapakmanmat. Mga lakmat itimap ko. Ah, ay na. Saanin baro? Nalakalaang mo dayto. Kabaula. Uray siyak, kabalakmat agmaplaan mat. Sigod ka di nga agdaldalos ka, baro? Nana, tultulungak ni mamik nga agdalos. Agdalos kami pa'y IJ school. Ha? Ay, aleman nga rod baro. Ang ni alwada ma, tama nga numaigalis ka iti pasilyaw. Di na nadlaw ti siserak ko iti mansyon. Ang mga nada pakakumikuman da. Agpatuloy aklatan. At nagwapo nga umbing agdaldalos. Kaingingas ni Jeffrey di Pasik. Ay, di naknadlaw. Oh, nakaayayat nga ubing. Asit gakman. Asino ka ang nagwapo nga ubing? Ha? Apaya kaingingas mo ni Jeffrey nga anak ko. Ha? Ay, sir, anak yun ni daddy? Ah, Ay, isugaya managwapo kami kan ni daddy. Tagwapo kayo matalolok. anya?
Dadim ni Jeffrey? Ni ka di salod ti inam? Apa yan di tayong bagbaga kanyak? Kuha, sir. Sofia tinagan ti inak. Intayo di ayanda. Lolo, agkibin tayo. Lolo agwapo. Nakayayat ka nga, ubing. Mala, intaman nga ron itayan nagitidadakal mo. Papa, adda kayon? Kibkibinan niyo ti anak ko? Ay na, at nagayang putot mo. Nga mapay adi mo yung bagbaga. Saan nyo kadya kagura ti anak ko, Papa? Apay ko makagurak kat apukok man. Kula na nga agpada kami kano agwapo. Papa, isumot ni Sofia. Ti ina ni Diyos. Sofia, ni Papa. Good morning, sir. Good morning, man. Amom tinagpili Jeffrey. Isugaya madi mo kayat ni Salod, tada sa bali nga ilemlemang mo, loko. Isutya ay ayatag, Papa. Okay, kaano nga ron ti kalaysa? Ipagnayon sakbay nga agsubli ak iji abroad. Agyaman ak unay kada kayo, Papa. Wan, iti kabita na panawan, agkalaysa kami. Hello, Tito. Nakawag kayo, Mat. Ayan nyo ka di ita. Adaak niti pagilyan tayo. Ladingit no saan kayo nga agkatuluyan ka ni Jeffrey, damat gaya man putot na. Adan apo ko. Anya? Kasano nga daputot na ako nayo, Tito? Imposible nga adan putot na. Ladingit nabayag kayo ang nagdenden na. Ngam sa anak nga impaayaan iti apo ko. Ita, adan apo ko. Iswa, sorry. Isudan ti agkalaysa ta adan anak na. Anya? Mangikalay sa ni Jeffrey iti sabali. Anya tinapasama, amiga. Asino timawag? Ingka gumaag ti saan na nagsikog. Tasan kami pa yan nagkalaysa. Ngam addamat gaya man pinututan na. Iso ka no ti kalaysa na ko na ti ama ni Jeffrey. No kasta? Saan na naman tuloy ti kalay sayo? Anya pa'y kuma. Nagmalasak matan. Isumot lagayam nga imbaunak dito'y Singapore. Ay, awanan, amiga. Sayang. Agyaman tanasara ka matlaang ti anak ta. Babaan iti kwentas anat nagmo. Manipulita, saan tayon ngagsisina? Ay ayatan ka unay, Sofia. Ay-ayatan ka matunay, Jeffrey. Kat agkalaysatan, biyag ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay wita alawas anapuluan. Kwentas. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpasngay ni Sofia, kat pinanaganan na iti Josh. Iti panaglabas ti aldaw, dimmakal anatured, kan nasingpat ni Josh. Iti may sang aldaw nga agsarsarita da Jeffrey kan Maria, simmangpat ni Salod. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay wita alawas anapauluan. Kwentas. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Nagragsak ka mata makisarsarita ka ni Jeffrey, si Maria.
Anya ka diti pagsarsaritaan nyo? Ibagaman kanya? Adda kayon, ma'am. Nakita naklang arudon, damagang pailaang. Kunak, ulitem, no anya di kinatawa am itay. Ay ko, ma'am. Diyay ngamin istorya ni sir. Adda ka no nagkalay sa senior citizen. Kan ubing pa'y abalasang. Anya ko ma. Anya ti nakakatkatawa iti dayjay. Awam makide, ma'am. Sige, panawan kayo pa'y. Adda ka ti ibaga mo na masapol mo, tay may ka diti mansyon. Apay akas ti saludsod mo. Nalipatam ka din a fiancé na. Jak nalipatan. Iso nga rod adamdamagak no niya ti bagawa na masapol mo. Amo matikid dawag saan ka di? Kalaysa. Apay ngamin adi ka makauray. Urayam pa'y kung maanaan nayas ti taray ti negosyo, akay bang bangon ko. Ngamanon atawan ti relasyon ta, Jeffrey. Adda pa'y mutla ditoy, sa anak mo tapi manaw. Anya kadi pa nati sapulam. Oh, apay ka dinagsang sangit ka asimbangpat, manipod pagadalan, anak. Kasano? Kat ko na ti kadalak. Bimta ka kano iti kawayan. Tawan ka no, daddy. Apay kumabimtak ka iti kawayan, anak. Saan apod no ti sasawanda? Apay ngay nga rod. Ngawan pa'y nakita ka, daddy. Intay dya unay, taday pakitakan ka, anak. Umay ka ni dya unay. Eh, Intay dya kwarto, taday pakitakan ka. Erwar mo ti kwintas? Daytoy lang ti pakalaglagipan ti anak ko iti ama na insan. ha? Wow! Nagpintas a kwintas, mami. Daytoy ti kwentas ti dadim. Isuasan mo apat-pat yan ti bagbagada, abimtak kay ti kawayan, anak. Pagkwintas ko nga rod dayta, mami. Ibagak ka dagiti padak ngobing. Ako kwa ni dadik daytoy a kwintas. Pagkwentas mo, ngam saan aron ba nga ipakitam ka dagiti padam nga ubing daytoy a kwentas, anak. Ha? Apay ngay asan ko nga ipakita, mami? Saan asinsinan daytoy a kwentas, anak? Kayat ko saan ka analiday. Tada day ta naggapo iti amam a kwentas. Kamaliti naramid mo. Apay nga impakwintas mo iti ubing, tinangin na akwintas. Tapno saan amasaktan tirik nana, nusutilan dagiti kaadalan na. Ang mga nuday dya akwintas ti mangisagmakkan kwa na. Imbagak matkit di, adi na ipakpakita ka dagiti pada na nga ubing. Ubing dya anak mo. No nataengan ti makakita iti kwintas, ang mga no masulisog. Kasanon, no pagaramidan da ti ubing iti madi, tapno maala dalaang ti kwintas. Saan ko na panunot dayta? Kayat ko laang matamaikat ti sakit tinakam na, iti panang sutsutil dagiti pada na nga ubing. Naimbagta simbangpet kan anapan nagayayam, anak. Apanak lang iti sirok ti kayo, mami. Mingmingmingak ti kwintas. Kinindaw ko kan ni Jesus. Nga ipakita na kanyak ti akin kwintas iti daytoy. Ngam ibagakkan ka, asaan nga amin akid dawam kat mapatgan. Adat yung no panawan kan gundaway, tapno itad na ti anyaman akid dawam kan kuana. Agurayak no kaano dayta, mami. No di na mapatgan dayta akid daw mo, ada sa bali awagas, wano bindisyon nga itad na kan ka. Kasta ka di, mami. Urayak latta apatgan na tikid daw ko. Sana sinsinanday ta kwintas, anak. No makita ti managdakdakas, amang ano sipdutan da. Wano pagaramidan da ka iti dakas, tapno maala da. Ay,
Saan ko nga ipagpakita, Mami? Naalam ka di ti kwentas ka ni Josh? Ay, pakaisagmakan na lakit di dayjay. Imbagaklaang ti patag ti kwentas. Isulaang ti pangipapapasan na iti iliw na iti amana. Ay, wam. Taalaang mo't laang ti kwentas. Delikado ti ubing no adda makakita. Kumaa, no sinsinan ak kwentas. Sige, inton sumangpat. Ibagak nga alaag pa iti kwentas. Ta isublik to kan kwa na inton dumakkel. Rumbeng laeng. Di mo laam mo, no adda di tatidakas ti panunot na, katrabsuten na latan ti kwentas. Apay ngamin ano makita nga agsangsangit ti anak ko kat maditiriknak. Nang runa no may papan iti amana. Talaga akas na, tamay sa kakat ngarod nga ina. Ngam, panunutam ko maan na imbag ti siguridad na. Kasangay ko daytoy umay alawas. Mabalin ka di ang mapantamot agpasyar? Mabalin ka di amang awis ka pala iti sabali akadwam ngagpasyar. Ikan kay ti kwarta. Adda dua a plane ticket ko. Aramaten yung aktor. Adamot passport mo? Tur, sa di no apagilian? E di Singapore. Dua na di a plane ticket. Mabalin? O sige, umanugotak. Tigayam ko ani Ana ti kadwak nga agtur. Sige. Itad ko ken ka ti dua a plane ticket. Apay adi kay mawag nga umay ka. Imbag tadyak pa'y nakapanaw. Agrub-grub watak ko maarumwar ita. Napatpatag to ibagakan ka, ngamday tapapanam. Ibagaman nga ron no anya day ta? Napatagmat lang ata, akas iti imbagam. Agtur tayo di Singapore. Ada do a plane ticket nga inted ni Jeffrey. Agraman kwarta nga aramatan ta. Oy, galante talaga ni Jeffrey. Agasam takaraman akpay. Saan ka di pa nga expired ti passport mo? Saan pay? Mabalin pay. Nasayaat nga ron. Mapantanton inton umay alawas. Okay, amiga. Naragsak mo't ni Ma'am Salud arimor itay bigat, sir. Itaman pa'y. Inted ko ken ko na ti plane ticket nga usarik ko mamanang. Marengrengak ngamin iti kanayon na nga ibaga. Oh, di awanan ti aramatin niya, sir. Mabalin ko ti mga alay ti sabali. Naimbag no mapani jay. Masiguradok nga agbayag jay. Medyo mabayag mo't nga rod no kasta, sir. Nasaysaya at pa, no, ipa-extend na ti panagyan na ijay. Tap na awan mangrengreng kanyak. Ay, madamag ko man, sir. Awan ka di ti plano yo amang ikalay sa kenkwana. Jengarod ko na kon. No mabalin la ko maanipapan ti mangikalay sa akin ko na. Nagkarumutan ti traffic dito eh. Anya ka di ti mapaspasamag. Maladaw ako ni ti opisina. Wa namin, boss. At masimsimin to dita masungad. Sapay, ayan ti intersection ti asid na. Diyos kay. Inton maminsan, saan adito ti pangipagnami ti lugan? Natapok ngamin di taigid ti syudad, boss. Pirmi atapok ti lugan mo pa. Ngam kastoy mo't dito eh. May sa orasan nga agur-uray ta dito eh. Kaya't yung araw, ngay jay tuigid ti syudad ti pagnantayaw, boss. Iti asidag ti pagadalan ti elementarya. Uray sa dino ditan. Basta makadanon ta adagos iji opisina. Hello? Asino da ka day? Nalusam na ita kwarto, tadandani akong sumangpet. Ha? Sumangpad kayon, sir? Wen, yamsan mo ngay bagbaga dita sumangpet ak. Sorpresa ti sasangpet ko. Saan ko nga ibagbagakin ni Sir Jeff, sir? Di ka kadi makaawat. No awan ni Jeff, saka agdalos dita kwarto, tapno sorpresa kunakmanan. Matungpal, sir. Sige, rugya nga ro dun tagdalaw sa awan da. Sige nga ronan. Yunay-unay ko asaan mo ngay bagbaga sumangpet ak.
Okay, sir. Matungpal. Bye! Idulin ta pa day ta kwentas, ta mga numapukaw mo, anak. Ha? Saan ko apukpukawan, mami? Saan ko nga ipagpakita iti asino man? Alaam tumatlaang inton dumakkel ka. Saan pa'y arumbang agkwentas ka, iti kasta kapatag akwentas. Mabalin ka di? Ngayon ton bigat mo lang ang ngalaan, mami? Please. Apay ngamin. Itad kwinton malam, mami. Promise. Sige, ikarim asan mo nga ipaiga mo no ipakita iti sabali. Sapay mapan ka itay di pagadalan. Wen, mami. Promise. Ingkang aruda ni di pagadalan. Anadam ti kwentas, ha? Saan mo nga ipaigan kan ipakita iti asino man? Kayat ko jag-shopping dito sa Singapore. Ada nakita ka na pintas abag. Kayat ko day jay. Uray siyak mat. Adamot kayat ko agatangan. Pakalaglagi pak iti kasangay mo. Nga, intornak dito Singapore. Kanayon ko makastoy. I-treat nak ni Jeffrey nga agtur. Nagasat ka, amiga. Saan akastoy kagalante ti asawag? Ay, kuripot day jay. Nga masikuranak, tadinak matla ikalaysan. Uray di na kaikalaysan. No itid naman ti masapsapol mo. Ayos lang ta. Nataltalgadak matlaan no agkalaysa kamin, amiga. Hello, Papa. Nakaawag kayo man. Kumusta kayong dita? Kastoy lata, kadayo na makumikom iti negosyo. Ada ka di importanteng ibagayo, Papa? Agsimpa kayo kuman kani salon. Ada ka din nagtulagan nyo apa nagkalaysayo? Napan nagturi di Singapore, Papa. Jack magustuhan tinaramid na panangulbud kanyak. Apay, kasano kumangay nulbudan na kaakunam? Imbagan ama sikog nga ore saan mat. Ipapilit na ngagkalaysa kami nga ore saan pa idi analpas ti ipapaaramid ko apasdag ti negosyo. Aniya? Imbaga na amasikog nga oray saan? Day tatipod no, Papa. Masurunak lakat nga rod kan kwa na. Saan ka kadi ama panidya trabahom ita, insan? Jack manam mo. Kasla nadagsan ti barukong ko ita. Nagpakadakit ti boss ko, ajak pa'y lamapan ita. Amangan mat no ada sakit mo, insan. Apay adi ka mapan iti doktor. Banog ko la siguro daytoy. Takanayon nga ti overtime mi. Padasak man matag-leave. Agi na na kang harod, insan. Kasapulang mati na na. Narigat no trabaho akanayon. Wensa, insan. Kat, kumusta mo't nga iti panaglaklakom? Adumot la ka di ti gumatang iti basit asari-sari store mo? Adamat basit. Saan mat nga min adak ka la sari-sari store? Boss, kapilitan nga iturong ko tilugan iti kalsada iti igit ti syudad. Traffic manen. Anyapay nga. Iso na lang tanatapok. Nabayag sa tapan nakasiminto ti kalsada. Hamangan no isarunudan to na ito asimintuan, boss. Barang ano sana makurakot ti pundo na. Naitakat ti parikot dito'y pagilian tayo, boss. Ano ti buhaya ako nada? Ah, ti Obing, kalat ang nagbalasyo. Sos, dandanain, boss. Oy, Naggwapo nga Obing. Ah. Apaya, kasla. Ah, dumsagak, takasaok. anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay wita alawas ang napauluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez.
Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagduadwa ni Jeffrey, idimbaga ni Salod, nga agdadagsan daytoy. Tinegosyo ti pangpangruna na, ngam ti imbaga ni Salod, apa nagkalaysada. Iti may sangal daw, nadlaw ni Jeffrey, nga awanan ti balitok a kwentas na. Tila nang sapsapulan na, ngam di na nasarakan. Iti sabali a bangir, dakkelan ti tiyan ni Sofia. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas a napauluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insan, dakkelan ti tiyan mo. Saan ka kadi amarigatan iti trabaho? Imbaga ni boss nga agliwak pa'y kano. Rumbang laang agliv ka. Tadandani ka kat nga rod aganak. Agmalinak nga ina. Adyak man laam mo no asino ti amana. Ay na, insan. Lipat tamon ti ama ti anak mo. Tikit di anak mo ti ikam iti importansya. Anya pa'y ngay no di kasta insan. Mabanak iti sabalya pagilian. Puna ti kapsat mo, akadwaag amang imanihari iti ibangon na asang ati kumpanya ijay. Kaano kayo kani amapan, papa? Dahito yan alawas. Sika ti makamo ditoy. Na kami iti kamsat mo ti makaamumot iti negosyo ijay. Ikarikasaan ko abaybay ang tintalikyo kanya ka negosyo, papa. Nasayaat. Awan mo't lang isabali amang tawid dito, no sana sika. Timat kabsat mo, timang tawid iti negosyo ijay. Ikarik aparang ayat ti negosyo, papa. Rumbang lang. No malugi, sikamat lang ti agrigat. Anya ti resulta ti ultrasound mo, insan? Lalaki ka no insan. Panaganak to iti Josh. Josh Javier to nga rod tinagan ti anak mo. Saan ko pa nga ipasurot ti Javier? Apelyedok to lata ti pasurot ko kenkwana. Sa bagay. Kwentas lang matinakitam. Di mo sigurado no isong agpaiso ti amana. Apay nga da tinasaw ak kwentas iti katre a nagturugak. Kan nakikaidaan ti lalaki kanyak. Win nga rod Uray ko ma, no di nakapinanawan, adi ka pa'y nakariing. Masapo na pagtulagan tayong ti kalaysata, Jeff. No mabalin la ko mga kalaysaka siksika, aramido mon. Mabalin ka di mo ti kasta? Saan ka di nga imbagak adi pa'y nalpas ti ipatpatak dermi apasdak, apakaibangunan ti negosyo? Ikarim nga ron, nga inton malpas day tapasdat. Depende nito iti pasamak. Haguray ka lang, tamadanon to na ita. Apay aya ka na yun mo nga itantan. Gapo ka di ta na alam mo ti kayat mo kanyak. Napanak ka di iji balayo, anapan nangalay ti bagbagam? Sika ti imay dito balayan ang tad. Pumanawak man lang Agsarita tanto inton limpyo day ta utot mo. Pimanawan ti saan alimpyo ti utak na. Saan ko man ngagsubsublipay dito mansyon. Apay ka di nga agluluan ni Ma'am Salud arimwar, sir. Bayam lang manan. Di na ngamin amo ti sasawan na. Saan na makaaw-awat? Baliktad nga min ti mapaspasamak, sir. Saan kayo amap-mapan ijay balayda? Ngam isumat yung umay diton. Dahita siguro tinagsakitan tinakam na itay. Tadayta ti imbagak sakbaya pimanaw. Amang ano na insulto iti imbagayo, sir. Ladingitek no na insulto. Ngam isumot ti pudno. Kanayon nan samot nga irengreng ti panagkasaryo, sir. Pudno. Ngam saan ko pa masango?
Adu pa'y nagitikayat kong aramidan. Arak dayta, saan adanom, amiga? Adoon ay titagay mo. Masakit tinakam ko itimbaga ni Jeffrey, amiga. Anya ka diti imbaga niya, ken ka? Imbaga nakit din. Asan ka no anapan iji balay ang nangalay ti dayaw ko? Siya ka no tinapanangtad kan kwa. Anya? Kat, ag-give up ka ka din kan kuana? Sana mabalin. No kasapulan a balsak. Balsak day a Jeffrey no dinak palay kalaysa. Kasano kumati pa ng balas mo, amiga? Orayan niya pamuspusan. Aramidak. Mabalas ko lang day jay alalaki. Boss, apa makapungtot itay ni Madam Salod? Padungparan na kano tilugan, no jakpay kano ilisi iti driveway. Bayam lang. Di na mo ti sasawan ka nararamidan na. Ay, malagip ko man gayam, boss. Saan ka di ako nayo ide, ama sikog? Ulbod da di a babae. Sungarod na surunakin ko na. Ore man saan ngagpakpakita. Ah, amangan no masuron ni Sir kada kayaw, boss. Ore taawanan dito eh. Napanan iji abroad. Kasano ngayon wag sublay? Mabayag pa'y ngagsubli. Taadda sa nga tinegosyo nga imatunanda iti kapsat ko ijay. Ay, un gayam, boss. Apay nga taadya kun makitkita ti babae ijay disco house. Amangan no turista lang na di a babae. Kaya't kamat ang makita kan makasarita. Nga jak matan makita. Nagsakit ti tiyan ko, insan. Mabalin ka di ang kadua anak, ama pa ni di ospital. Insan, ayan ka ditin sa ganam nga arwaton yung agina. Iti bag iti sirup ti katrensan. O sige, taala, tamapantan. Inak mangala iti pagluganan ta nga agturong iti ospital. Wen, insan, nasakit at talagang ti tiyan ko. Ikarigatam, rumortan, taaguray ka basit di ta kalsada. Tainak mangibaga iti pagluganan ta. Agyaman ako na, insan. Imbag tanda ka akad kadwak dito'y balay. Anya nga tati kayat asawan ti tagtagainap ko. Adda nang tad kanyak iti nagpintas ako neho. Kat naragsakanak anang awat. Kuneho? An-anun yung iti kuneho, boss. Tsak man mo, no apayakas dyan tinatagtagainap ko. No kumapudno ang nagsikog ni Madam Salod. Ang mga no aganak kadag ito'y abulan. Kuneho tinatagtagainap ko, saan kat nga ubing? Nangag ko nga main. Ano kano makatagtagainap kano iti dingwain? Ubing kano, ti kaipapanan na. Kasano ko mga da ubing? Kuna iti ni Salud amasikog, ngam di mat di makkel ti tiyan na. Ulbod a babae. Naglungpo alalaki ti anak mo, insan. Naggwapo si ka. Addan ijay nursery. Iyagda ka no inton madamdama dito katrem. Imbaglakit din ta nakapagpasngaya kon. Ngawan dakas anapasamak kada kami nga agina. Kinaasyan na ka ti apo. Tanasingpot ka tao. Di na baybay anti asino man ngagkamang kankwana. Sapay la kuma. Tauray agmay-may saka mangisakad kankwana. Nasaya tulat ti masakbayan mi nga agina. Mangnamnama ka iti dayta, insan. Imbaglakit di tadaurnong mo anak kasagana nga usaran nyo, no agkasapulan kayo. Ngam no tsak pa'y makatrabaho. Mabiit ama ibos ti kwarta. Saan ka ka din anak napan iti mansion da Jeff? Saan? Ururayak nga awagan na. Ngamawan na uray ko. Rumbang asaan ka pa yung sumuko?
Sayang ti kinabak nang no sumuko ka. Dayta ti makagapo, no apay asaan ko asinaan ti loko. Husto ta ko na, mamiga. Oray di na kaayayatan. Tabak nang mat. An-anwam ti ayat. No awan mat kinabak nang na? Ngam nagasawa kaminton, makabalas akon kankwana. Ipariknak ti iparparik na itakanya. Rumbang laang. Saan alalaki laang timang pasakit? Kabaulan tayo mat a babae. Naimbaglakit din tanasingpot ti anak mo. Saan amangit? Sapay ko ma, tamanayon ti kinasingpat na insan. Timawid kan ka nga inana. Nasingpot ka mat. Sapay ko ma, ta saan nga rod nga umala iti kinadaksang gasat ko. Unay matan ta umala iti kinadaksang gasat. Nalabos mo't day ta nga imbagam, insan. Agpay sumat insan. Nasapa ak ana ulila. Idi kwan, nagsikugak nga awanan asawa. Kasano nga tamat ti anak ko? Lalaki ti anak mo, insan. Saan nga agsikog? Da kayo ti kanayon nga agkuyog kin ni sir. Saan kayo kadi amap-mapan ije balay da mamsalod? Saan mat? Apay ka day manang. Dumlawak ngamin. Medyo nabayag asaan nga imay dito. Madlaw-launay asan akayat ni sir. Saan ka day? Day tangarod ka. Nagturod mo't nga umay ngamin day siya babae dito. Kasano? Katpatpatib ka rin ngamin ni papa ni sir. Ngam itatanapan ni Sir Ijay abroad. Maipapilit nga ta ni Sir Jeff ti kayat na. Saan tapay mo't nga mo? Amangan no ag subli ti amana. Boss, mabayag ka din ni Sir Ijay abroad? Siguro. Adda ngamin negosyo na iti abroad. Amumot ni Papa. Negosyo tinapatid kan kwa na. Kay isumat tinatawid mo. Napatpatag tinegosyo. Anya ti ko nam? Ay... Jak na awatan timbagam Ay, kwa awan, boss. Te kunak. Imbag ka da kayo. Taada negosyo yo. Da kami. Awan negosyo may. Ikagumaam ti maadaan iti negosyo. Narigat, boss. Awan puunan. Awan pa'y padas. Amangan pa'y gidde. Nuan adda malugay. Tapno saan masayang ti panagyan ko dito'y balay nga agaw awir iti anak ko. Ada planok nga aramidan insan. Anya ka di tinapanunot mo nga aramidan, insan? Agla ko aksa dito'y balay. Uray bastit laang. Imbagaban bantayak dito'y. Kabayatan ti panangaw awir ko iti anak ko. Mayat day ta na panunot mo. Naimbag taado tayo mat dito nga agkakaaruba. Imbag lang nga pagpalpalabasak iti oras ko insan. Sana bale, tanasingpat mat ti anak ko. Wan, naimbag tadamot pagpuunam. Ti imba ti idi ti aman ni Josh iti lamiseta ako nam. Imbag tananakam ti anak mo. Uray saan mo nga itulod ije pagadalan akas iti daddo madita amasapul pa ila nga itulod da. Wan nga rod insan, day tamat ti yamana, tanaturad nga ubing ti anak ko. Husto tay kunak asaan ka amarigatan iti anak mo, tanasingpet. Sino, kan ayan nga tati amana. Agkita da nga ta nga agama. Maam-amu da nga tati tunggal maysa. Ay, pasamak to timang warwar kadagiti na italimang apalimad insan. Addan to siguro panawon nga agkikita kayon to. Kasano ko ma? Katjak pa'y mat nakita tilangana. Ang adda nakaukit anagan na iti kwintas. Saan ka di? Dakkal pa'y. Kan nadnadlaw. Tadakkal ti pendant. Anaka ikitikitan tinagan na.
adda si Mangput alugan, sir. Itaman pa'y. Lugan ni Salud dayjay. Anyaman nga tanti mayan na dito eh. Saan kayo ka di mailiw kan kuana, sir? Kasoron ko, ta inulbudan nak. Imbaga na idi amasikog, ore saan mat. Anya? Imbaga na amasikog nga uray saan, sir? Imbaga na, takayat na siguro nga ikalaysak. Imbaga ata di na imbaga idi ka ni papa. Ay, sus. Pinilit na ka kumaan ng ikalay sa adina oras, sir. Di pala isuda tinagkalaysa. Ah? Ikalay sa ni sir amay sa alakay, tikaskin ni Madam Salod. Adumot ti kasta. Lakay tinobyo, ket ubing mat tinobya. Nagragsak ka makisarsarita ka ni Jeffrey, si ka Maria. Anya ka diti pagsarsaritaan nyo? Ibagaman kanya? Adda kayon, ma'am? Nakita naklangarudan, damagam paylaan. Ulitem, no anya jay kinatawaam itay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maladingitan unay ni Sofia, idinarikna ng addamadi na pasama kankwana. Nakita na tinabati ni Jeffrey Abalitok a kwentas, nga adda nakaukit anagan a J. Javier. Atapan na nga rod, ada ito'y tinakikaidda kankwana. Iti sabali a bangir, ingkagumaan ni Salud, nga ikalay sa kuma ni Jeffrey. Isu ang nagpamarang a masikog. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Anya? Ulitan man ti imbagam? Anya ti kayat mo asawan? Agdadagsanak, Jeff. Umuna abunga ti ayan-ayat ta dayto imot ko. Pudno ka di ti ibagbagam? Pudno launay. May sakan nga ama, idinto ta may saak matan nga ina. Kasladyak mamati iti ibagbagam. Apay ko maasaan ka mamati. Masapol nga agkalay satan, sakbay at dumakkel ti tiyan ko. Pagsaritaan tanto reta, ang mga noo mo na ti tao aka transaksyon ko iti pagkitaan mi a restaurant. Manan, di mo ka din nakita tin regalo kanyak na di mama abalitok a kwintas. Italangan adlaw kong awan. Balitok a kwentas? Saan ka di ang kanayon nga adda iti tengid juday di a kwentas, sir? Idinadlaw kong awan. Naliplipata ka dinamag. Awan ka di tinakitkitam? Awan mo't, sir. Ay sus, sapay nabalor day jay, saan ka day? Impaaramid pala ni Mama Dayjay iti sabali a pagilyan. At dapay nagan ko ijay ang nakaukit. Amangan no na idisuyo laang, sir. Bayan nyo, padasag tumanan akitaan ijay kwarto yaw, sir. Mariribo ka na, Kuryo. Kuna ni Salud ang masikog ka, no? Mariribukan ko na, boss. San ka di arumbang nga maragsakan kayo? Diyak maawatan ti bagik. Saan aragsak ti mariknak, no di kat panagdwa-dwa. Agdwa-dwa kayo? Nuda kayo ti ama? Kasta ka di, boss? Diyak ngod maawatan. Kaslaman, diyak kayat nga agsikog ni Salud. Saan yu akayat nga agsikog? Ang kinayat yumat, tinakikaiddakan kwa na, boss.
Di mo ko manayunan ti pan nakariribok ko. No mabalin la ko mang ibabawit ti amin. Anya ko mga iti babawi yo, boss. Ti panagsikog na, kasta ka day. Saan kayo kadi ang magagaran? Taddan to anak yaw? Apay, makuna ka di adakasak. Taapay asa anak ang magagaran ang maadaan iti anak ka ni Salod. Apay ka di nga inayaban nak, ma'am. Diyak kaya ti kortina diti salas kan iti kwarto ni Jeff. Sukatam amin ida. Naglidam ti Maris na. Kano kasuksukat ko laeng idikalman, ma'am. Ti kunak sukatam. Saan ko adinamag no kaano tinaudi apan ang sukat mo? Ah? Ay ko, ma'am. Day tama nga minti kaya ni Sir Amaris ti Cortina. Dinamag ko ka din no anya Amaris ti kayat na? Basta sukatam. Awanan ti adupay asao. Anya ka di Amaris ti kayat yung nga isukat ka, ma'am. Jay sabong-sabungan ti kayat ko. Jay kanayon analawag ti aglawlaw. Kayat nga ta ni Sir Day Amaris. Amangan mo no di na kayat ta saan anaasam iti sabong-sabungan, ma'am. Insan, gumatang taman iti pregnancy test. Takitaan taman, amangan nagdadagsan kang agpaiso. Di mo mat ngamin kayat ti mapanagpakita iti doktor. Kasano ang mapanak agpakita iti doktor? No masikugak, katawan ba't asawak? Ngam dagita sintomas amarikrik-nam. Kat iso ti madamdamag ko amarik na ti maysa nga aginaw. Unay lakit din ti kinadaksang gasat ko. Balasangak, ngam kastoy tinapasamak kanyak. At dabasol ko insan. No apay mat nga inawis ka iti daydi arabi eh. Ay, pagmadyan na ti mapan kadagiti night spots ako nada. Agdadagsanak nga tangag paiso. Sapay ko mata saan. Nagsalitaan nyo ka din ka ni Jeffrey, ti may papaniti ka lay sayo. Pagsaritaan minto kano tito. No mabalin ko kat iti kabiitan na panawan. Saan mi ko man nga ibaybayag pay. Rumbang ko apagsaritaan yun, tapno malpasen. Dayta ko marod ti bagakan kwa na. Ngam ada kano transaksyon na iti negosyo, tito. Iso kano pa iti umuna nga asikaswen na. Kasta ka rin? Sa bagay, kasapula na dinabaybayan na iti kakadwa iti negosyo. Larigat no mabaybayan na. Saan ka di ang mabalin ada kayo ti mangibagakan kwa na agkalay sa kamin, tito? Tungpalan na kayo mat siguro. Siya tinagdesisyon nga sawaan na ka. Ngam iso mo tagdesisyon no kaano ti kalay sayo. Dayta ti kinid daw na. Kasta tinagtulagan nyo, tito? O anya, insan, nakagatang ka ka din iti pregnancy test? Wan insan, ngam kaslawan kirid ko amang kita no agdadagsanak. Ang masapul amaamuan ta. Tapno amom ti saganaam. Anyat serbina, no di mo mat usaran dayta. Kasano nga tanong masikugak nga agpaiso. Di, aklonam ti kasta pasamak, insan. Sana bale, tadamot ja imbati ti lalaki a kwartam. Kapilitan nga iso ti aramatag. No kas pangarigan aganakak. Jakon makatrabaho. Taadanton aw-awir ko. Ay katwan Sana bale, insan. Adda aklat ta iti likwidam. Amiga, hello. Inaramin mo ka din timbaga? Wan amiga, ngampi manaw, tada ka no napataga asikaswen na maipapan iti negosyo da. Uraya masumangpat, takidawom ti panagkalay sayo. Talagang urayag. Pinasukatakpay amin na kurtina ditoy, tapno swerte akas iti imbagam. Sa bagay, jay ka no, naswerte ang Maris ti Piliam. Tapno, mayato ti banang ti panagsarita yo. Isungarod ang pinasukatak dagiti kurtina.
Amangan no pod no di imbagam anaswerte no naranyag ti Maris ti aglawlaw. Uin takunada ano kanon nalidam ti Maris ti aglawlaw, nalidam mat ti pagbanagan ti saritaan. Mangnamnamaak nga iti mabiit kat agkalay sa kamin, amiga. Oray siya, amiga, mangnamnama akmat. Masikugak nga agpayso insan. Nagbunga ti naramid na kanyak. Angam, di kan agladingit, insan. Italaang day ta aliday. Ngam inton dakkel ton ti anak mo. Ison to ti kadkadwam. Sa bagay. Ay, wanak to analaing. Tapno dumakal to anasayat nga ubing ti anak ko. Kaasi kamot, insan. Ubing kapay nga agbalin nga ina. Dayta ti paglading itak insan. Awan to ti kadwak amang isa ka di ti anak ko. Iso nga itapay laeng. Urnungem ti sapul mo. Tapno di kan tuunay marigatan. Sapay ko ma. Tadinak baybay anti apo. Wen, insan. Kat, agkidawak manan iti pamakawan mo. No saan aga po kanyak? Saan ko maakasta tinagbanagam? Nasaya at tandakan, Jeffrey. Pagsaritaan yon ti petsa ti panagkasaryo kani salon. Saan pa nga ita, papa? Adang amin nagtulagan mi iti partner ko iti negosyo. Amang ibangon kami ti sabali nga isla. Bayat na ita plano yo. Nabayag ili na plano na ita. Na kayo itan ti mangituloy. Masigurado ka nabaligi na ita plano, papa. Arugyan mi adagos. Ijay Visayas kano ti pangipatakderan mi. Bayat ijay. Taadayo pa iti kakompetisyon. Iso nga rod nga iso pa iti intunar mi, papa. Makauray da ita kalaysa. Kita man na naimbag ita kotse. No, dati kwentas ko abalitok. Kaano pa yung awan, boss? Diyak na po utan no kaano. Tayo di agbalawak. Awan mo tan. Anya? Angam, namin adun alininisak ti kotse, boss. Angam awan tinakita. Mapanak ka nagiti pawn shop. Agdamagak no da naglakoy ti kasya kwentas. Adamot na kaukitanagan ko ijay. Ket, anya ti aramidan nyo, numasarakan nyo, boss. Gatangag, ore mano. Pakalaglag ipak dayjay ti daydi mama. Impaaramid na dayjay ti sabali apagilyan. Apay nga enruar mo dayta akwintas. Adda ka di planom amang ilako iti dayta? Saan kun to nga ilako daytoy insan? Daytoy lang ti may pakitak iti anak ko. No agdamag may papan iti amana. Nangi na siguro dayta akwintas. Nagpintas kandakkel. Nabakad pa'y. Saan akas karina ang mapugsat? No kasano anabati ti akin kukwa. Gapo nga tata na bartag, kat inikat na, ngam dinan na ibulsa. Nalabit. Ibulsa na ko masiguro. Ngam gapo iti bartak na, di na naaramid dayta. Saan nga ta nagsubli iti hotel, anang sapul iti daytoy akwintas? Mabalinakas na. Ta saan mo't asinsinan dayta akwintas? Awan mo di kwenta, sir. Biniro ko amin asuli di ta kwarto yung ngam awan mo. Sa dinunga ta tinakaidiswak iti dadya kwentas. Saan nga ta nga ijay opisina yaw, sir? Masayangan naklaw na iti dayjay. Dayjay ti kanginaan nga insagot ni mama. Inuwagsak ko pa'y idi ti abong ti katray kan inikat ko ti supot ti pungan yaw. Ngam awan mo tinakitak, sir. Sayang dayjay. Makitak pa'y nga ta. Awan mo't kano karagiti pawn shop anapanak.
Ibagbaga ti katulong ang napukaw mo. Kan kasano ang naikat di tatangad mo? Tsak nga rodam mo no kasano. Basta idi agbalawak. Awanan iti tanggad ko. Awan matanda anak kaibatsak. Saan nga ta babae mo tinakaala? Ang mga no damot sa bali a babae iti biyag mo. Babae ko nam. Kasano ko ma? Negosyo ti pakakumikumak. Amangan mo't na da babae a pagluklukwam. Babae pagluklukwan? Awan ang babae. Ayan nga rod ti kwintas mo. At ka di parikot yaw, boss. Kunan ni salod nga amangan no babae kano tinangalay ti kwintas ko. Ada nga ta posibilidad na, Guryo. Ha? Anya iti panagkunayaw, boss? Adda ka di sa bali a babae iti biyagyaw? Da kayo ti makasungbat iti data, boss. Iti imbaga ni salod day chay. Nalagip ko ti babae iti hotel. Amangan no adda inlock da iti ininom na. Iswasan na nagkitakit, iti sagitan nyo. Kasano ko mga iso, boss? Daitang karon ti pagsidawak. Saan ko apulos nga inatap a babae ti nakaala? Adda napasamak kada kayo. Di mo pa iam mo tinagan na. Apeng amin nga iti ayon na akwarto tinangi panam kanya gidi. Ah, una, gaputay bagam anapintas a babae. Siniputak no sa dino tinangi pananda iti dayja a babae. Kat ijay mat tinangi panakan ka. Kat, kano ka ditilong table, amiga? Dahil tati pakasurunak. Aguray ka no, taada bangunan da negosyo. Iso ti pangpangruna na. Umuna ka di ti negosyo, sakbay ti kalay sayo? Dahil tati imbaga na. Kunak no dagdagan ti amana. Ngam ni ka no Jeffrey ti mang desisyon no kaano. Ay, kung naglakit din no agkalay sa kayon, iti ka nito amaamuan ng adan anak yo. Ay, sabali mo, day ta Jeffrey anya. Kasano no di na mauray a dumakkel ti tiyan ko. Day tanti parikot. Masapol nga agpanunot tamanan iti sabali a pamuspusan. Tapno, makalawit mo day jay a Jeffrey. Itaman pa'y anabartag ka asim mangpet, Mr. Jeffrey Javier. Anya ti parikot mo? Kaano niya pa nang ibaga mo ni di, amasikog ka? Apay abasit pa lang tatyan mo. Agpalawag ka man. Kwan. Idi makumikom kay tinigosyom. Naragrag. Tanasakit namin tinakam ko adinak paila pakasaran. Tinumero no akagurak kati mga ulbod kanya. Saan ka nga inulbudan? Agpaiso ti bagbaga, Jeffrey! Insan, dakkelan ti tiyan mo. Saan ka kadi amarigatan iti trabaho? Imbaga ni boss nga aglibak pay ka no. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas napan iti diskuan da Sofia kan Estela. Nabartak nga rod ni Sofia isu nga impan ti kasinsin na iti kwarto ti hotel. Iti daytamot la kanito. Impan ni Goryo ni Jeffrey iti kwarto ngayan ni Sofia. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas na pauluhan. Kwentas. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Nagloko na Guryo.
Isumot lagay mga grungrungiit. Tadagay babae a pinaunanan iti kwarto. Nakaidya, nakatalikod. Nakaturog samad. Idebek ti silaw. Ita. Agindak iti abay ti babae. Nakaturog samad. Saan nga kutkuti? Uy! Nasapa kayo man gaya marimwar iti kwarto, boss. Loko ka talaga. Ah, Adamot babae iti unag. Nga mas dawak. Tapay kasla di na amo ti mapaspasamak. Kasla pinaturog da. Anyang iti napasamak, boss. Amo man nabartekak. Saan narumbang ko mati napasamak? Boss, nakitam ka di tirupa na. DJ a babae, tay nakita tay dirabi anabartek. Ha? Loko ka talaga. Nakonsensya ak hindi nakariingak. Isa nangi parabawak iti medyo dakkalagata di tilamisan. Sakbay arim warak. Nakita na ka, boss. Dinardaras ko tirimwar. Nakaturog pa itay. Intan, tadyay appointment ko. Ang mga numaladawak. Tagtagainap ko ka di tinapasamak. Kasla damat kaduak alalaki idirabi. Aday naramid na kanyak. Nga, jakmat kabailan alabanan. Talakapso tiriknag. Apay nga takas jay. Darasak ti mapanitiban nyo. Taagdigo sakbay nga agawi dak. Adalakit di madian na pasamak kanyag. Darasak ti agdigos. Tapumanawak dito Tamang ano agsubli ti lalaki. Ada balitok akwentas iti katri. Ada nakaukit anagan. Kita akman. J. Javier. Kaawatan a J. Javier. Tinagan tinakikaida kanyak idirabi. Adapay korta nga imbati na iti lamiseta. Kaya't kadi asawan da ito binayadan na't inaramid na kanyak. Bak nang siguro ti lalaki. Ta medyo dakkal ti imbati na agatan. Awan ni Jeffrey, napanan na ka di. Nakita mo't sa parim mo, sir. Kasla may laang nagdigos kan nagsukat sa pimanaw. Napanan na nga tayo dirabi. Kwa, sir. Saan nga tanga ijay ayan ni Ma'am Salod? Ay, nasayat met no napanijay. Pamang ano, umay man ang nagdamag dito no ayan ni Jeffrey. Kasano, no saan akayat ni Sir Jeffrey ni Ma'am Salod, sir? Apay ko di na kayat. Anya pala ti sapulan na. Babae, ang mamirmiraot, kasta ka na Insan, apay akas tatilangham. Nagsangsangit ka kadi? Ada na po utang alalaki ang nakikaida kanyag. Ngam awan na aramidak. Tapay adyak malabanan. Nakapso tiriknag. Jesus, apo. Di mo kadi nairupaan? Saan? Tanaydap ti silaw. Basta amok nga damadian na pasamak kanyag. Kasano nga'y amaamuan? No asino tinasao alalaki? Ada na bati iti katri ang kwentas. Balitok samat da ito Kitakman? Atoy, ada na kaukit anagan.
J. Javier. Kumusta ti relasyon nyo iti fiancé? Ay, kas de ta amiga. Nalamiis ta. Isorong man di ko na maapamuspusan tapno ikalay sana kon. Kasi ti aramidam, mapan kay di mansyon da. Agyan kay Jay. Aging ga sumangpat. Kaya't mo asawan? Sa anak ka pumanaw ijay no awan pay ni Jeffrey? Correct. Kasano ang matagi ko no pumanaw kamot ijay nga awan ni Jeffrey? Mayat sa agpaiso. Nung amin awan ni Jeff ijay mansyon, pumanawak mo tadagos. Tapno maamuam, no da sa bali a babae a kachat na, libasam nga isink ti cellphone na, iti cellphone mo. Sink? Kasano? Isuro ka, no di mo pay mo. No adda agchat kan ko na, ma-receive mo mat. Aramatam ti telegram iti cellphone nyo adwa. Adda ka dito mansyon? Adda ka di bagam o no masapol mo? Mairiwak laang mat. Maturog ak dito'y mansyon. Anyang oras sa simangput ka? May isang orasan tinapalabas. Kunak nga ron no saan ka na sumangpat. One meeting, no appointment ko ita. Kasta ka di? Husto nga ron tiyo umay ko. Ta free ka ita. Nakita mo ka din o adda dito mansyon ni Papa? Jack mo't nakita. Dagiti lang katulong tinakitak. Sige, umuna akon iti kwartom. Taag shower akpay. Napanan ni Ma'am Salud ijay kwarto yo, sir. Sa anak ko mapaya sumra ki jay. Ngam, adda ti cellphone kan laptop ko manang. Amok asaan mo akayat ni Ma'am Salud. Ang kasano, kaadamot din napasama kada kayo, sir. Tsaka mo, jak mabalin na sa lungasingan ni Papa. Amin nga ibagana kat lintag dito mansyon. Kasta kayo ka di ababak nang, sir? Noan niya ti ibaga ti ama, kat iso ti masurat, oray may papan kan ayat. No siyak ti adda putot na. Itad ko kenkwa na ti waya-waya nga agpili iti ayatan na manang. Dayta ti maiparbeng, sir. Saan ko maadiktaran ti anak? No may papan kan ayat. O anya, naisync mo ka din ti cellphone mo, ti cellphone ni Jeffrey? Wan, ngam awan mo ti makitak nga agchat kan kwa na. No awan makitam, kaawatan na nga awan nga ro ti sabali ang babae iti biyag na. Apay nga rod anatamnay kanya. No saan nga epektibo ti imbagak nga aramidam, sabali nga ro awangas ti aramidam. Anya ka di manan ti aramidak, amiga. Adamanen ammo ka pamuspusan, amiga. Masigurado ka mayat daytoy nga ibagakan ka. Ala, ibagam nga rodan, taaramidak mat adagos. Insan, balitok samat daytoy akwintas. Nangina siguro daytoy. Amangan nunagan ti lalaki dayta. Idulin ko daytoy a kwentas. Amangan no adan tumang sapol iti daytoy. No asino man timang sapol iti dayta akwintas. Kaawatan na nga iso tinakikaiddaken ka idirabii. Ha? Wen nga agpaiso. Manipod ita. Saan akon nga ginom iti nasangar, ta iso tinakaysagmaka. Insan, pakawanan nak Jak ammo, akasta ti mapagteng mo. Saan mo matabasol tinapasamak, insan? Daksangga sa takla siguro. Jak mat mabalin ti agdarom, tawan mat aramatag. Idulin mo ti imbati na akwarta ako nam. Para iti masakbayam. Ita ti umuna nga aldaw ti panagtrabahom. Saan ka di? Wen insan, agurnungak iti kwartak. Tadyak laam mo no agbayag daytoy a trabaho. Siyak, nabayag akon nga agtrab-trabaho. Angam, awan pa'y urnong ko. Tamapmapan mat amin kadagiti kakabsat ko. Sana bale, tainton ka sa pulam titulong.
katulungan na kan tumat, insan. Sapay ko ma, insan. Ay, ipapaay ko amin kadakwada ti sapul ko. Nalabit, di da kan tumat imutan, no si kan tumat yag kasapulan. Sapay ko ma, insan. O sige, inta nga rod ag trabahon. Tapno saan ta amala daw. Boss, apay ka di amadlaw ko. Nga dagundaway, akasla na unag ti pampanunutan yaw. No daduma, malaglagip ko ti babae ti disco house. Ah! Nakayawan kayo kadikan ko na, boss. Makitak nga tapay na diya babae. Kasano nga ta? Ang mga nuwag sublimanan ni J. Disco House, boss. Padasan taman ti mapantumanan ijay. Ngam, ti pagsidawak. Ubing nga da ijay. Kan apay at di man lang nagkitakit, idiaday naramit ko kinkwana. Kinasawyo ka di, boss? Kinasaok, ngam saan na sumungsungpat. Kaslawan mang mangig na. Diyak maawatan. Kaslan nakapsut unay. Gaputa na barte kak. Diyak nakasaw iti usto. Makon-konsensya akpay kit din. Apay ama ikulkulang ka. Adda ka di parikot iti trabaho? Diyak manam mo. Iti pa naglabas ti aldaw. Kasla aglaladutak. Kasla diyak kayat ti aggunay. Adda ka di sakit mo? Apay ngay akas ta ti mariknam? Diyak nga rod maawatan, insan. Saan nga ta? Agaputa kanayon ko ang malagip ti napasama kanyak ijay hotel. Insan, nagbinulan ka kadi? Manipod iti dayjay arabi Saan nga tangang dadagsanak? Adda posibilidad na akasta, insan. Anya, agsikugak ka di nga awan asawak. Saan pa'y kuma? Kasano kaminto nga agina? Awan ka dilat ta makita mga agchat ka ni Jeffrey? Awan, nga magtultuloy ang alamiis kanya. Kasla mapilpilitan laan. Madingarod day ta. Amangan kit din saan ang matuloy ti kalay sayo, amiga. Saan ang mabalin? Para kanyak laan ni Jeffrey. Ngam, kunamat ang alamiis kan ka. Anya ti Ramida, tapno mapilitan ang mangikalay sa kanyak. Iti kastoy nga isingasing ko kan ka. Masiguradok amayatin ang mangikalay sa kan ka. Ibagam nga rodadagos, amiga. Ay, bayag mun aya mangibaga, kat magagara na kun apa ikalay sa ni Jeffrey. Lain luwam nga umuna. Sakbay nga ibagam, masikog ka. Itay tapay lang dito eh. Ngam, di tamat makita tinasawa babae. Boss. Agpag naak iti suli, tama nga numakitak day di a babae. Alaman nga ron. Kampay di. Mapanak agsalay di dancing floor. Tapno makitak ti aglawlaw, no adda ti nakatugaw iti igid. Namin anutan nga imay dito eh. Ngam, awan na tamad. Makita tantumot lang day di abalasang, boss. Nailat ti lubong ako nada. Mamati ka mat, anailot ti lubong. Kat mo naglawa. Kwa, boss. Saan taga di pa'y nga gawid? Awan mo ti sapsapulan ta dito eh. Anya? Ibagak ama sikugak, amiga? Dayta ti ultimo apamuspusan. Ibagam nga imot mo ti agbalin nga anak yo. Mayat sangag paiso. Ngam,
Kasano, numaduktalan na sa anak gayam ama sikog? Nalakalaang nga irasonan dayta. Di, kalpasan ti kalay sayo. Oh, di ibagam anargrag. Mayat ti imbagam, amiga. Magustuak. Imposible adinak pala ikalaysa. Numaamuan na ang masikuga, kampay idi. Dayta ti inaramid ko kanila kay ko. Iso nga inkalay sanak adagos. Day tamot nga rod ti aramidat. Tapno matagikwak ni Jeffrey Javier. Imbag ta mangpot ka, Jeff. Ada na patag na ipadamag ko kan ka. Masiguradok ang maragsakan ka. Anya ka diti padamag mo. Pakaragsakak nga ta. Masigurado nga oray ni Papam kat maragsakan mat. Numaamuan na ti ipadamag ko ako na, Jeff. Ibagam nga rodan. Tada importante apapana kita. Papanam ka di manan kat malaman. Nakakompromiso akit imay sa transaksyon ti negosyo. Kasta ka di? Kaya't ko nga ibaga, amay sakan nga ama. Anya? Ulitan man timbagang. Anya ti kahit mo asawan? Agdadagsanak, Jeff. Umuna abunga ti ayan-ayat ta daytoy imot ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti umuna pa sa teseryetay o itaalawas ang napauluan. Kwentas. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay abinay am ngay nuwidro na dya tao ti dakalagatad ti kumpanya tayo. Inala na lang ti share na ti kumpanya, papa. Adday din tinispal ko na adakalagatad. Iso nga awanon ti share na ti kumpanya. Di yamot ngamin imbaga, papa. Kinitampay ko mangay mo na nagiti records. Sakbay ngay manugot ka ngay ruwar na ti share na. Di mo among aramatan ti utek mo. Sorry, papa. Diyak ka maakas na. Lalaka ti mangibaga iti sorry. Oh, nakalagatad ti pukaw ti kumpanya. Babawi kon anang ipamanage ken ka ti kumpanya. Ikan na kumapay ti may sagundaway, papa. Patarayam lang ta tilugan. Kumpurmi ti pangiturungam. Boss, sa dino kumangay ti papananta? Patarayam latan. Kumpurmi ti maturong ta. Kaya't ko nga iliwliwag ti madya na pasama kiti kumpanya nga impyar ni papakanyak. Agturong tangaro iti igit ti baybay, boss. Parang agkalma ti panunot yo, numakita yo tinalawa at aaw. Sige. Basta patarayam latan tilugan. Uray adayo ti madanon ta. Un boss, ibagayo latan wag subli tayon. Sayang lang tig kasulinan no kastoy. Basta masayar tirik nana. Agpataray tilugan. Ngawan matmas no papapanan na. Insan, nakalidliday ka manan ang naggapoy di pagadalan nyo. Apay ka di manan. Pinagungtanak manan dya maestrami. Tawan ka no ti impas ko a project ko. Manipod awan da tatang kananang gapo iti dayjay nga aksidente. Kastuyan ti mapaspasamak kanyak. Awan aramata ki dya pagadalan. Ladingitak no di ka matulungan, ah.
Patultulungak mat ngamin dagiti kakabsat ko nga agad-adal. Amumat, may saak lang mat aserbidora iti restaurant. Maawatan ka. Dakkel ayamanak. Ta pinalubusan na kadagiti dadakkel mo. Ang makipagyan kanyak dito'y basit abalay mi dito'y igid ti syudad. Tap nga adda kadwam. Kan as-asidag apag naag amapan iti ayan ti trabaho. Imay ka din isalod dito'y manang. Imay itay, sir. Nakita ka nagsauda kin ni papayo. Idi kwan, pimanaw mo lang. Anyaman nga tan tinagsaritaan da ka ni papa. Kasla dinamag na no napanam. Kat imbaga ni Sir Adina amaw. Pimanaw ni Madam Salud anak kami suot. No apaya kanayon nga umay dito'y dadya tao. Kanayon nga umay Taiso ka nga rod ti intulag da nga agbalin nga asawa yo, sir. Pagayatan lang ni papa nga ipaasawa da kanyak di anak ti gayam na. Mayat met dadya salod. No kasta, saan yung ay-ayatin ni Madam Salud, sir? Ni papa ti mangayat ken kuana manang. Agkasapulan da iti para dalos iti sanga ti restaurant apag trabahwag. Saan ka di? At ipagtrabahwam a restaurant? Kat sangamat laang ti hotel iti nga to ti restaurant insan? Insan. May sa atao ti akin kukwa iti restaurant kan hotel. Restaurant iti basement. Idinto ta hotel mo't iti nga to. At dapay diskwan iti sabali manen apasat ti basement. Siyak salangan ti sarak mo a para dalos iti restaurant. Kasano nga iti panagadal mo? Mamabainak, no adda ipapaaramid a project. Saan ko maaramid, tawan kwartak. Agtrabaho aklaangan. Di, ingka nga ron agpa-interview. Masapul ngamin nga adda pa'y interview na. Para dalos laang, adda pa'y interview na. Ada maakay a selebrasyon di kabarbaro a pasdek ni kumpare nga ama ni Salon. Masapol nga adda ta ija no rami, Jeffrey. Masapol ka di pa nga umayak, papa. Kat adda kayo matan. Ne, masapol nga adda ka ijay. Ipakitam kan ni kumpare anapudno ka iti anak da ani Salon. Awan ka di ti karbengak amang pili. No asino ti agbalin akatakunay na ko ti biyag, papa? Alya pa lang ti sapulam. Adda mabalin da salod. Gayem ko pa iti amana. Agayem kayo latamat iti amana. Nga oray saan kami ngagkatuluyan iti anak na, papa? Di na kay babayin, si ka Jeffrey. Apay nga rod, pinalubusam anat naturog ni salod iti kwartom iti kalabas. Hello, Salud. Si kamat gayam dayta. Kumusta kan? Nabayag adita nagkita? Imisam ka. Ngam, madlaw ko ang mapilpilitan ka nga umisam, amiga. Nagsinaay ka pa'y. Oh, apay ka di. Ni amin Jeffrey a fiancé. Madlaw ko alumamlam mi isan kanya. Di ka di nataar nga tawid iti may sa akumpanya diti lugar tayo? Wan nga rod. Numapanak iti mansyon da. Ibagada nga awan ka no. Diyak amo no papapanan na. Apay adi mo awagan nga umuna. Sakbay amapan ka iti mansyon da. Wan nga paiso. Ngam adda dagiti panawan nga awaga. Kat madlaw ko asaan ang magaganan ang makisarita kanya. Sofia, kumusta nga iti interview? Mangrugi ak kano inton Lunes insan. Nasayat nga ron no kasta. Addan ton trabaho. Wan nga rod insan. Kamaudyanan na. Agtrabaho ak matlaangan. Selebraran ta nga ron ti kaaddan ti trabaho, insan. Intaman mo't padasan ti agpalpaliwa iti disco iti asidag ti pagtrabaho. Diyak pa'y napnapan iti disco house insan. Sa maysa, awan kwartak. Di, syak ti taya. Italaang matapadasan ta ti somrak iti disco house.
Anya nga ti itsura na ti disco house. Iso nga rod amapanta. Tapno makita ta no an ti itsura ti kunada at disco house. Kastoy gayam ti disco house. Ada agsalsala. Kan ada pa'y aging inom. Wan nga ron. Intag to gaw ijay suli. Awan unay ti tao ijay. Ada basit alamiseta ijay. Ijay ti papananta. Mayat nga agpaiso ijay. Tawan unay ti tao. At ayo pa'y di ti pagsasalaan da. Anyamat da ito'y nangawisam kanyak insan. Enjoyan talaktan ti agdangag iti music. Ket agbuya kadag iti agsala. Kastoy gayam dito eh. Oh, kita mo. Mapanda mangala iti drinks da. Japan nakabar dito eh. Inakman mat mangala iti ladies drink. Tapadasan tati uminom. Uray basit laang. No da kayo di kagasat ka ni Jeffrey. Swertem. Nataar lang nga rodan, bak nang pay. Jack ipalubo sa mapayak kan kwa na. Ay ayatek ni Jeffrey. Rumbag laang. Ikagumaam ada kayo ado at katuluyan. Tulungan nakman, no kasano ang matagikwak ni Jeffrey. Saan ka ngagdanag, amiga? Ado ti pamuspusan. Tapno matagi kwa kan agbaligi ka kan ni Jeffrey. Agyaman ak unay kan ka, amiga. Iso nga itapay laang, ag-blow out kan, takukwang tulaang ni Jeffrey. Sofia! Apa yan? Kasla maulaw ka matan. Jack manam mo. Nagsakit ti ulo. Kaya't ko ti agid da. Inak ibaga iti maysa nga amamok at trabahador dita hotel, ta itulod da ka iti maysa kwarto. Alaman nga ron. Nagdagsan na talaga ti panagreknak iti ulo. Maulaw ka talaga. Nagdagsan dagiti sakak. Jesus. Agrikos ti panagkitak. Anya ka ti dya ininom ta. Tsaka mo, mabitlaan nga ron Urayan na kami dito eh. Abay kastoy. Kasla, Jack makatakdar. Anda ka ta na ilaog, iti ininom ko. Mabantaman pa iti may sa disco pub. Kayat ko ti manglipat. Jack pa'y kayat ti agawin. Da kayo ti makam mo, boss. Pagisok. Dandanita iti may sa diskwan. Nabayag a Jack napnapan iti disco house. Intabas ito minom. Ngayon, ang mga nujak tumakapaneho no makainumak, boss. Mabalintamat ti maturog iti hotel. Adamat hotel iti papananta a disco house. Ala, intakit din. Ibati mong tilugan iti parking lot. What, boss? Mangsenyas ka iti umay mangyag iti drinks. Taipan na ijay pang VIP a table. Ariglado, boss. Urayan naklangan ni Jay. Sige, kumuna ako ni Jay. Sumaruno ka. Apa man ang may bagam ti drinks ta, ha? Iyagda ijay VIP table. Ariglado, boss. Anda nagpinta sa babae iti suli. Kasla maditirik na na. Apeng agmaymaysa. Boss. Sa balit ipanangmingming yu iti naidya babaya. Napintasan ka day. Nay, adda babae kan lalaki nga imasidag kan ko na. Kat tinulungan da ngayon luar. Mabit lang, boss. Rumwarak pa'y biit. Ti ka di babae ti sinurot ni Koryo. Apay nga ta. Insan, dito'y akwarto ti pagturugam ha. Sumaruno kan to inton bigat nga agawid. Panawan na ka di dito'y hotel. Kwa ngamin insan, malagip ko asaan ko nga inkandado ti balay idi adda sinublik. Ay, amangan adda sumrak nga agtatakaw. Delikado. Sige nga, Rod. Diyan ka talaga kabalan. Diyan ko makayat ti maturog dito'y hotel. O sige, pasensya ka, ang tapanawan ka talaga.
Apaman ang makaunag ka. Ilak mo di taunag, ha? Taagawid akmutan. Sige, insan. Kat agyaman nak. Nagkapam ka ni. Aperi mor ka. Sinurot mo samat tinapinta sa babae. Ubing Wow. pa'y na dyan. Boss, napintas na dyan babae. Saan ka dahi? Huwag nga ron. Inyawid ng samat. Takaslama di tirik na na. Kwa boss. Impanda iti kasit gan ak kwarto da ito'y hotel. Kasta ka ni. Anya nga tinagan tinapinta sa babae. Kaya't mo ka di ama mo, boss. Dumtang to day tagon daway. Loko. Kasano ko ma? Ala, uminom takit din. Kita mampay nga ibaga na napintas ka no day dya babae. Diyak pa'y nangag nga imbaga na napintas ni Ma'am Salud. Sa bagay, at pa'y sumat namin. Saan na napintas ni Ma'am Salud? Adda nga ta inlaok na itininom ko. Sabalin sama tintad da kanyak. Makatorturog ako. Permi abartak yo, boss. Hinakag pa-reserve iti kwarto pagturugan nyo. Baka mo ka. Diyak samat ka ng amo tilaod kandaya. Alaman ka diti wallet ko. Dahin ka nga rod agpa-reserve. Sige, boss. Panawon kayo, pay. Katulag kumanggit di jay lalaki ang nakitak. Anang tulong iti jay babae. Di jay mo pa kwarto ti pangipanakkan ni boss. Ikak iti kwarta di jay tao. Nalakalaang to nga irasunan. Tagpadadah anabartek. Ala, boss. Umunag kayo na iti kwarto. Dita kwarto ti pagturugan nyo. Kaya't mapanak mat iti sabali a kwarto. Sige. Ang masapat araw mo rin ton bigat. Importante ti aramidag. Ha? Ang boss, masapa kayo nga tainton bigat? Apay kumasan. Ha? Apay sa bali ti rungid mo. Ha? Makita no masapa kayo, boss. Kaano pa yan aladawa kiti trabaho? Nang rona no da importante nga aramidag. Sa bagay. Wan matkit di, boss. Nagloko naggoryo. Isumot lagayam nga grungrungiit. Tadamat gayam babae a pinaunanan iti kwarto. Nakaida nakatalikod. Nakaturog samat. Idabag ti silaw. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.